Adada andituma ati mundipase ndalama ya lendi. Adadi, ndabwerako tu. Okay, wabwerako eti? Eh, andipasire. Okay, zikomo kwambiri. Eya, fees yapezeka yapo. Eh, apezeka mawa ku school. Chabwino. Adadi, kumene Mr. Jakes aja amandidabwisa. Nthawi ina iliyonse momwe munganditume kuti ndipite ndikatenge ndalama ya lendi, asanandipase amayamba kaye kulemba mu buku mwawo. Andi buku lawo iwo aja kopi eti, ndinene kuti kopi likuti akandipasa ndalama zija amalemba mmene mujamo. Kodi amatanthauza chani? Ah, muzolowera amene uja. Oh. Eh, amatero ndithu zaka zonse. Ndakhala naye zaka 15. 15? Yeah. Ii. Amatero basi. Oh. Ndi chikhalidwe chake, amaoneka ngati mutu wake sumagwira bwino. Oh, chabwino adadi. Eh. Apa ndisinzadabwasa, apa ndi basi. Ndadziwa chifukwa chake. Chabwino. Edu. Mukonzere umulokoyu wawonongeka. Ya. Ndithu, gwirani ntchito yanu imeneyo. Ndithu. Chichecho ichi. Chochechera ichi. Mucheche pose apa. Inu sipakunyasani? Ndikuyitana njoka kaya kumeneko. China chilichonse apapa apa. Mukonzepo. Pamalo pazikhala pa green. Pazioneka kuti pakukhalapo munthu. Okay? Talandirani. Adadi andituma ati mundipase ndalama ya lendi. Wadzala mitengo ndi ndani? Wadzala mitengo ndi ndani? Ine. Chifukwa chani osandiuza ine ngati mwini wake wa malo? Inu muzika serious mwamva? Mwandimva? Muzika serious. Nyumba iyi ndi yanga, malo ndi yanga. Ndizakupemphani bwanji ngati kuti ndi malo anga. Ndalama yanu ndakumalizirani mwezi watha, balance yanu mwatenga mwezi watha. Ndalama zonse zimene ndimakupatsani mwezi ndi mwezi ni malemba. Ndipo ndalama zonse nitawerengera zakwana 42 million zomwe zikukwana kugulira nyumbayi, komanso ndayigula modula kwambiri. 42 million singagule sasa wakewo. Ndiponso mukwera mundipasa chenje, musamanduze zopepera pano poya. Nyumba ndi yanga, malo ndi yanga. Iwe ndithokumenya wamva? Ukumva? Bambo atereza. Zikukhala bwanji mukangana ndi tenant wanu? Ndikukonzeni. Ine si tenant. Nyumba ndi yanga, malo ndi yanga. Bambo atereza. Kodi malowa munagulitsa? Ayi. Sindinagulitsa. Awa anabwera pano kuti akufuna nyumba ya renti. Ndalama imene amandipatsa mwezi wina uliwonse lerolo akuti anagula. Sindikudziwa kuti kugulitsana amagulitsana choncho. Jokes pamuli pakusipa kuyenda bwino. Inunso taugwedezeni ubongo wanu muone ngati ubongo uli momo. Jokes ndofuna ndiuze kuti ndalama imene malipira nyumba ya renti ndi imene kunena kuti wagula nyumba Awatu asandipase busy. Ndakhala ndikuwapatsa ndalama 15 years ndikukhala nyumba iyi. Ndayikhala 15 years. Ndipo ndalama iliyonse imene ndimapatsawa ndi malemba. Ndalama ija yakwana 42 million zomwe zikutanthauza kuti ndalamayo ikukwana kugulira nyumbayi. Komanso ndayigula modula. 42 million ndalama yochuluka kwambiri, sungagule nyumba yakeyi. Nde ineyo ndikukamba kuti nyumba ndi yanga, ndatenga, sakumvetsetsa pati. Jokes, mongokuthandiza kumene kuchitako ndikuba. Mawa mudzachita nazo manyazi. Jokes anthu amakhala pa rent 20 years, 30 years. Koma sapanga zimene kupanga izi nzachilendo tu Jokes. Awawa atati nayo nkhani pena pake, Jokes ukachita manyazi. Waganiza bwanji zimenezo ayi. Ayi. Awa ndi eni akamalo. Nyumba sitigula chifoti munthu walipira rent Jokes. Umene uni mchitidwe wakuba. Ndikuona ngati uganize bwino, sunaganize bwino umenepo. Ndangufuna ningokuthandiza. Inu tatenga muzipita. Bambo atereza. Nyumba Jokes sangakulandeni choncho. Mukuyenera kuti mupite kwa mfumu. Ine mukadandaule kwa mfumu akuthandizeni. Chifukwa munthu nyumba sangaitenge chonchoyi. Inu mumaganiza bwanji wenepo? Mayi itu mukupereka chiganizo chabwino. Tikuyenera kupita tonse kwa mfumu. Ine ndisapite. Ine mupite mukadandaule kwa mfumuko. Sipano inu mukana chani. Mesa kumene kumene limodzi ndi amene mwaona. Chabwino ndipita ndi banja langa lokhali. Yavuto palibe. Koma sangandilande nyumba choncho yayi. Ndipo nzosatheka. Amene uja ndionana naye. Ndithana naye. Kumati sakumva yeye. Akumva panja ndo. Mumuuze kuti ndabwera ndafu. Mumuuze kuti ndabwera ndafu. Zikomo zikomo. Zikomo. Ndiwo mwana. Nali momwe. Ndiwo chipongwe amene. Chipongwe ba. Pepani kuti ndabwera pa kompano pa. Ine ngati mfumu zimene zikuchitika pamudzi pano zaninyasa. Mwanimva? Makolo wabwera ku nyumba kudzandidandaulira kunena kuti nyumba ija tinayika mu Mr. Jokes ngati warrant. Lero asintha maganizo kumanena kuti akuti iwowo ndiye mwini wacho wa nyumba. Muzi uno ndi wanga. Munthu akamapanga zibwana ndimamenya ine. Nali ku South Africa kodi mina anayiwala? Anayiwala. Nali ku South Africa ine. Ndimapanga zakuja ndimayendesa makalanya. Ndamenya anthu inu ndi ndani amene. Ndiye ine ngati mfumu nditaziunikira ndaona kuti pena pake pakuchitika chibwana. Pakupangira zinthu zopusa. Mundisamali. Zimene zone musamali. Manimva sasa? Ine ngati mfumu. Ndiponso abu asanapyesa mtima. Manimva? Asana. Ine pachisema chilo kupya ndi. Ndima kuti ndine mfumu. Ndimasa kumenya. Mutingofota kwa zankhani. Muyamike kuti awa alilandi chonchi. Otherwise anali makofi. Iya, munthu sangalandi ndipo inuyo mulanda malo chifukwa chake. Mulanda malo chifukwa chake. Chuma cha ine chimuchilira chifukwa chake. And after war, chikamagulitsana malo, mfumu amene akukhala pomwe. Atikichire mapepala zikale kuti zikwenda bwanji. Inu watikichira ndani? Maperesenti anaenda bwanji. Sindikuziwa. Zibwana. Zimenezo ndiye zibwana. Ndiye ganizo limene ndaliganiza ineyo ngati mfumu wa mudzi munomo. Iwe upachire chine chilichonse chimene chili nyumba chimene chili chako unyamuka uzipita. Yes. Uisiye nyumba. Leo zuwa soli salowe. Live in peace. Uisiye nyumba live in peace. Ngati mmapanga zimenezo kwanu. Umene onde mwano unayimirira paja ukubwera pa kuzakhala pale kukhala pasi. Kudere. Ma MP makansala amandipasa ule mumaza pempha malo kuneno akuti tipangira pati msonkhano. Ndi makandu wafulu wa wakaniza kapena kwa zoti kapangeni pakuti msonkhano. Iwe funa uzitenga ngati size yako. Zachibwere ni madana nazo. Inuyo muyankhula nganda. Ndikuyankhula ngati mwini wacho wa mudzi muno amene amachedwa kuti mfumu. Zoti ndinu mfumu ndimadziwa. Ukuyenera. Koma ndikufunsa kuti mukuyankhula ngati ndani? Nkhala pakati amene amaunikira mavuto ena wonse amene amachitika mudzi munomu. Ineyo. Amfumu. Ine. Ngati moyo wanu maukonda munyamuka muzipita. Ah? Ndikuti ngati moyo wanu maukonda munyamuke muzipita. Ngati mukufuna kuona chomwe chinameta mkhanga mpala, ndiyambira inu afumu, kenako inu ani ake amalo, kenako akazanu. Ine swachibwana iweswe. Zoti kambeni nkhani ya malo ndi jokes. Ndiye mukutizipitaso. Mai ndata titamatiyeni. Aish. Ndiye inu afumu kumvera zokuti tichoke pano. Zipita. Ine ndimanena kuti tatiyeni mwina tingopita ku nyumba tikangokambirana. Nkhani ima ndiye tikakambirana palibepo jokes yo. Afumu. Ine ife takutengani uko kubwera pa khomo pano. Kuti tikambirane naye. Ndiye pano padzi mudzinena kuti zipita. Iya, kodi iya, sona ndikufunza ndiyo. Ine ndikuthandizani nzeru. Ndiye mukupanga makani. Iya. Mukukanisa bwanji. Iya, tamatiyeni kuma tamatiyeni. Inu, tamatiyeni. Kupa mfumu ndiyo. Tamatiyeni. Malo ndiyanga. So pano na. Tamatiyeni. Tizipita ku. Amwali mwaswera? Ndaswera bwino kayi. Taswera. Kayi kwa mfumu kuja munaenda ko bwanji? Amwali zina ukamaona ngati ukulota. Kuli mtulo kuti kugona. Amwali tinatengana pano. Tosi, ine abambo mwana kuja kwa mfumu. Afumu sana nyozere kupita kumene kuja. Amwali kufika kumene kuja, Jokes kutiopyeza. Akuti tosi amene tikulimbana naye tosi tifa. Oh, malo okhala anu? Ine amfumu bambo ateleza tonse mantha. Ine mukati mwabwera. Amfumu aja ndi ovuta ndipo samaopa munthu. Koma vuto inu mumapita manjamanja mutati mwanyamula kena kake ukapatsa amene aja samaopa munthu akuthandizani, amaopseza amene aja ndi ovuta amene aja akuthandizani. Chabwino tikambirane ndi bambo ateleza. Awu chabwino mupange zimenezo. Ine ngati mfumu ya muzi munomu sindingalole kuti wina alandidwe malo mwachigana iye. Mwandipeza siyeni tigwire ntchito ngati ana kamodzi. Zamveka? Utuluke! Tabwera pano utuluke! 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 Ineyo ngati mfumu sindimalola za chibwana iye. Mr. Jokes ndi ndani? Malo sindimalanda mwanthu ndotero. Ndiye ndikukuwuza kuti ngati umapanga masewera ako, I'm not the man that someone can play with. Sine munthu woti utuluke mmene momwe. Ndiye ndikuwuza kunena kuti uno ni muzi wa ineyo. Sindimalola za chibwana iye. Kungochoka uko basi. Kubwera kuno mafumu munthu atikhala anthu angati. Iwenso ukhale mfumu wa mmuzi muno. Tione sana. Sindingayimve kuti iwe ukhale ngati munthu ngati ndinawasa mfumu kunoko iye. Utuluke mmene momwe. Yes. Ndikutemamwe. Ndikutemamwe. Yes. Sitingayimve ifeyo iye. Yes. Lakwana. Eya uyu anali mumu. Bwera kuno iwe. Bwera. Palibe amene angakuope iweyo iye. Kaya kwanu kumunachoke kuli nyanga kaya kuli chani amanoti chiza kwanu leka. Kunena zinza kumene kunenera uyuyu. Amapereka ulemu kudziwa kuti afika mmuzi muli akuluakulu. Iwe lero basi kungobwera pano ndikupeperera. Ndiyenda kuuza unena kuti utulutse chilichonse chimene chili chako m'nyumbamo. Unyamuke uzipita. Muzi uno si wako iye. Usatichole ifeyo iye. Nditera mapena atefu. Ndokomba manja chani. Ufuna. Ndodelera rwa. Eya. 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 Uje. Eya. Asa. Ya, uje. Asa. Kodi. Kodi pacha mwati kweni mwati maka mwati tukuzapanga chani. Chifana ngasintha mukumandi balalisati. Vuto che kuti kuti kapena mwina kuti ndalezera kapena. Mwati tinakambira nazotani kuti tibwere kuno. Mfumu simunanena kuti tengezera tikulondoleni. Ya, ine ngati mfumu ya muzi muno sindimalolera mapokoso. Ine mfumu ya muzi muno sindimafuna chiwawa. Wakuzeni kuti mutenge zimezi nda. Akoda mfumu. Ine. Khalidwe lanu nthera simunasiyebe? Mwati bwanji? Ndikuti khalidwe lanu la nthera kuwirija simunasiyebe? Pepani ngasi ine zulo. Zulo ndinalezera. Kanamwe uje ndikanali magagada na wanyamata mango ndigulira zosaziwika bwino. Kaya chinali chani ndiye kwapezeka kulina kuti ine ndabwera kuno ntelezera. Ndiye sindikudziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Kapena ndikulota. Amfumu. Iya. Tikubwera kunoko kuti uyu atuluke nyumbamo. Nyumba si yake iya. Nyumba yo si yachedi. Koma nkhani ilipo ndionena kuti adadi. Tenti zipita. Nkhani ndimene tikakhale pasi. Tikakambirana. Tenti zipita. Tikakhale pasi tikakambirana. Pepani kuti mwina tinabwera ndi mapokoso mutikhululukira. Munthu samalakwira mtengo iye. Amalakwira munthu zake. Nenga tizalakwisa pepani mutikhululukira. Tiye tikakambirana. Nkhani zita. Tiyeni. Dala amaninyasa amandibowa. Ineso amandibowa. Zinamapanga zamatama zozimva. Ndipo amene uja. Iya mwaline ndesa nami kaya amapanga bwanji amazitenga ngati ndani. Ndipo nde wandibowatu. Ine nde koma kodi nanga wamva? Ayi sinamve chani. Nkhani ili mmuzi muno. Ya chani? Jokes itu. Watani. Mayo jokes itu kupita kumakaopyeza mfumu. Kuti chani? Ndipo amene uja kaya ndiotani. Akuti kaya waberedwa kaya ndichani kaya ndichani koberedwa chani kunyumba kwake sidi kuzoti chabedwa cho ndichani koma ndiye ataberedwa anapita tu kukauza mfumu sindikuzowa china chilichonse kuti mfumu ndaberedwa kunyumba kwanga ndi amene waba ndikumuziwa ndi wa mmuzi momuno angobweresa chinthu changa chakapanda kubweresa asuwa. Ayi koma timva sitili mmuzi momuno ndipo inu timva. Unabwera kudzatani? Kodi ndi chifukwa chani anthu mmandizolowera chonchi? Anthu amene alowa pansi apapa chifukwa chani ukwadziwa kuti ndangati? Ndifo chani mundizolowera chonchi? Ndiye undimve. Kuyambira bambo ako, mai yako, komanso iweyo. Nonse mulowa pansi apa mutsogozana. Ndiye undimve. Ngati ukufuna kuti izi zisachitike, iweyo ndine tilowe nyumba. Ine ayi. Ukukana? Ndikukana. Okay. Sukufuna? Sinukufuna. All right. Basi pita. Koma usandipeze. Pita. Joxy. Joxy. Ndavomerana. Uzibwera tsiku lonse madzulo, wamvera? Kwa 10 days. Osajombatu koma aliyense asadziwe. Tamvana? Yenda bwana. Upange changu. Changu.